Hello, laki. Ningkan thong kep up. Itu metang tak ikai panci putek kalima kalang di la puson tak ti sar ji ai ta metang ni la puson claim ji pukalang li cicini ne seta me kopia posi alang li tum pan ke thana la maling seta cikok nang li tum putha la bang sola la pera posi alang li pan ke arnam sikang bai pe me li tum manghuri la cini pe me nang ji itu ma prank ta belo mo itu ma prank ke la puson ne thana bang abelo seta me ilitum manghupla son si dolang kupia pot ma pulo tang telake ilitum aninga lo cimun thi pe mesi arna ma phan ma thadam si itu methang akai ma methang arnam do repa posi arna ma phan chi ma thadam si labang solam aho ilitum mun thi pe mesi alang li phan itum pe hai vek nang po alang li phan jong si itum pe hai he pulote itum e prank ke itum e mek chara thaya velo ekeng pak si bia thaya velo itu ma phan banga so tum nang ka chenek nang ka hollo mek kri mek lang pe si tum ke do nang po la pena posi alang li phan arnam ning bai tang lo la pena posi arnam itum phan iching hon pik aposi alang li phan kang bai pe melo la si li tum chini pe menang po non MP election alang li ke tek set ke reset aja kong ke thetan abang ili tum ma phan non arja pi theblo ili tum phere nang melo itum therak nang melo chini pe mepen ili tum claim pe menang po ili tum nin theklong pen non MP election ke pe hai veksi alang li phan ili tum ka chupa ili tum ake manga teng pen alang li nang paklem bina di kalima kala nang li tum phan ning ching dok pe kopi ma pulo tang tela anar ni ke so long sitanang tum do vet thak vet di li tum kiju e phala ki bang dali dakke itu basar je ai ka thari tum phanang ke than dun nang ke than alam ili tum kar ju je phansi ke bang di kalima kala alang lam itu arju dorde kopi ma pulo te alang dia son ke bad du dai tum phan e than bang abe tangka hin thusi kiriang se ili tum phan chobai chokai muni dang se non ke ili tum ta lulelo itum ta reset sadang selo non kupisi la BJP tum long kitu na redma hala tum ka ninga pir power ki ong atum lo ili tum ke mathabe dove I hemirit menangji e somar menangji mo e somar kai phan ka matha tum si tum ke tangka lang le e pia cha silong ke do tum an ke di kalima kala oh nasi oi tum haling ching do pik joro pik nang itum karja thip non arni ke so sita me ke do thip ason thak thak le mo hala MP election vote ke jo arni sita me do thip po pusinang itum ka du ka ve phanta nilihin pen ninga klong pen ning che the thip lo la si pinin ang itum along nililam thelo pan sing ton kok lo kardom dai ka